Niki artilan makna saking tembang dolanan cublak-cublak suweng. Cublak-cublak suweng, suwenge ting kelenter, mambu ketundung kutel. Pak empong lera-lere, sopong guyu ndelekake sir sir pong tele kopong sir sir pong tele kopong. Dados cuplak cuplak suweng. Cuplak suweng artinya tempat suweng. Suweng artinya anting perhiasan wanita Jawa. Berarti cuplak cuplak suweng merupakan ada tempat harta berharga, yaitu suweng, suwung, sepi, sejati, atau bisa dikatakan harta sejati. Suweng iting glenter. Suweng iting glenter artinya suweng berserakan. Sebenarnya harga sejati yang merupakan kebahagiaan sejati mudah ditemukan di mana-mana karena berserakan. Mambu ketundung kutel. Mambu artinya baunya. Ketundung artinya yang dituju. Kutel artinya anak kerbau. Makna dari kata-kata ini adalah banyak yang mencari harta sejati itu, namun orang-orang bodoh yang diibaratkan sebagai kutel mencarinya dengan penuh egois, nafsu, dan keserakan. Pak Empo lera-lere. Pak Empo, bapak yang ompong. Lera-lere yang artinya menengok kanan-kiri. Makna dari kalimat itu, orang-orang yang bodoh itu sering diibaratkan orang tua ompong yang kebingungan. Mereka aslinya memiliki harta melimpah, tapi ternyata itu harta yang palsu karena tak bisa membuatnya bahagia. Sopong guyu ndelekake. Sopong guyu sing artine siapa tertawa, ndelekake dia yang menyembunyikan. Dua kata ini bermakna siapa yang bijaksana, dialah yang tahu harta sejati tersebut. Siapa yang bisa tersenyum, dialah yang dapat menjalani hidup meski di tengah orang-orang yang serakah. Sir sir pong dele kopong. Sir yang artinya hati nurani. Pong dele kopong, kedelai kosong tanpa isi, yang maknanya adalah di dalam hati nurani yang kosong, bawah untuk sampai ke tempat harta sejati. Setiap orang harus melepaskan kecintaannya dalam harta benda duniawi. Rendah hati, tidak merendahkan sesama, dan terus mengasah sir atau yang dinamakan hati nuraninya. Matur suwun.